Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Manchester United in ah kuin le ka sa tama khat a deih lai uh pen tun ngah taktak ta uh. Tua hi in ah tua kuin le ka sa tama ngah uh pen Brighton te Cameron le Joyce kuin le ka sa tama Carlos Baleba kum 22 a pha pan lunge ka sa tama cih theih hi pa pen Brighton pan Manchester United a sawl lo ang tung ta ding cih David Ornstein i suahsakna pan a kithei hi in ah Carlos Baleba pen Manchester United in ah a deih zawh pen sawt nungkum pek pan a, nungkum transfer window pek a a deih uh hi in ah tu laitak a Carlos Baleba pen Brighton ah a cisuan a pia mahmah. Tua hi in ah Brighton ten pawngtan zaval bang a deih uh ciang a Manchester United ten a lei lo kik. Ahi hang a Premier League nungkum hong kisuihna ah Carlos Baleba pen deihzah a cisuan pia lo, khat veivei poithuat khun zong ngah lo, a zian khong pan a sui zel cih dan hi in ah, deihzah a cisuan pia zo nawn lo maw hi in ah a beisa kumte dan a hong hoih zo nawn lo. Ahi a tua hang mah zong Brighton ten tua transfer window ah Carlos Baleba a zuak uh ciang a, a zi nong zong hong khiam suksuk in ah tan 80, tan 70 cih dan hong khiamkhiam in ah tun Brighton ten ah amau i a deihzah pawngtan 65 ngah le zuak ding a ci uh pen Manchester United ten ah tua zah piak sawm uh, tua tawh amau tegel kikal a thukimna ngah ta. Tua hi in ah tan 60 le tan 5 package hi in ah tan 60 plus tan 5, tua tegel a kigawm 65 package tawh Manchester United ten ah Carlos Baleba pen lei ding thukimna ngah ta uh hi cih David Ornstein in ah hong suaksak. Tua hi in ah hih Carlos Baleba le Manchester United te kikal a pen tua ciangciang i theihna hi leh kum 5 sa choh ding hi in ah 2031 dong Carlos Baleba le Manchester United ten sa chohchoh ding, kum 22 bek a pha pan. Tua hi in ah Manchester United a pen Cameron ka sa tama pen Mbeumo om, tua khit ciang Onana om, hi in ah Onana pen Turkey club khat ah, tua teng ah bang a nga sa choh tawh pai. Tua hi in ah ama i a gampi Mbeumo om lai ci ni in ah tua in tun khat kibelap Carlos Baleba. Tua hi in ah Manchester United ten kuin le ka sa tama pen thum bang lei tai ciang a, kuin le ka sa tama a zonzon uh pen tua tawh a man hi ta maw hi in ah. A khatna Andrey Santos tan 50, tua khit ciang Youri Tielemans tan 30 le tan 5, tun Carlos Baleba tan 60 le tan 5. Hih teng thum a kigawm Manchester United in ah tan 100 le tan 50 zang. Tua hi in ah a thu in pen hi ciat leng a dang a tincite i kuin le ka sa tama leite tawh en leng bel, thangah a huai gawp veva lo napi in bangbang bangbang ahi zong, kuin le ka sa tama kisap mahmah laitak uh a kuin le ka sa tama thum bang lei veve ahi teh, lam khat ah Manchester United te a ding a pen lungkim huai veve ci ni in ah a Premier League hong kisuih ciang hih teng in ah cisuan hong pia zo ding hiam cih bek et ding om lai in cin. Tua lo pen kuin le ka sa tama bel a man ta ci ni in ah hih Carlos Baleba pen vei khoi ahih ciang a, hih left back mah le veilam back khong a zong kimawl thei in ah tua hang a zong Manchester United ten a sap uh ci ni in ah, Real Madrid a ba Camavinga dan nam ci ni maw hi in ah kuin le a zong kimawl thei, left back a zong kimawl thei. Tua ahih ciang a hih Carlos Baleba pen Manchester United ten ah a lei uh ci hi in ah a kum a tawm lai man a zong pawngtan 60 le tan 5 bang a pia kha lai veve suak mah hi in ah hih pa pen tintit pan a Brighton ten a tam lo khat tawh a lei ci ni in ah kum 2 maw, kum 2 maw, kum 3 maw le khat Brighton a suih khit ciang a tun Manchester United hong tung hi in ah tua hi in Manchester United ten kuin le ka sa tama thum a lei pen a hoih zo mah ding hiam? Kobbie Mainoo om khin ding, tua khit ciang Ugarte om khin, tun a lei thak uh Andrey Santos om, Youri Tielemans om, tua a lei uh Carlos Baleba om ci hi in ah Mason Mount, Bruno Fernandes cihte pen nambat a sel le role lam khong zong koih ni in ah tua teng om in ah tua ciang a kuin le pen mi tam tel ding mi tam, kuin le in ah pen tau mahmah cih thei maw hi in ah quality bel a hoih ding le hoih lo ding bel Premier League hong suih taktak uh ciang et tohtoh lai ding ci ni hi in ah gen kholh thei om nai lo ci ni in ah Manchester United te done deal Queen le Kasa tama thak Carlos Baleba pawng tan 60 plus tan 5 kigawm 65 package tawh kum 5 sa choh tawh Manchester United tung ta ding hi cih tua teng a gen hi ni na. Video tawp dong etsak khempeuhte tungah lungdam mahmah hi le.